Чӑваш Енре ҫавӑн пекех Андриян Николаев летчик космонавтӑн асӑну комплексне ҫӗнетмелле. Пӗлтӗр ҫак тӗллевпе учреждение 9 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Олег Николаев патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ку объекта ятарлӑ программӑна кӗртме хушнӑ. Проект хакӗ 350 миллион тенкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паллаштарнӑ пӗлтерӗшлӗ документра культура тытӑмне чӑнах та пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ӑна пултарулӑх ҫыннисем мӗнле хаклани пирки пирӗн сюжетра. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнче 2020-мӗш 21-мӗш ҫулсенче культура тытӑмне ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи ҫул та ку енӗпе хыснара сахал мар укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме тивет, терӗ вӑл. Чи малтанах культура наци проекчӗпе пурнӑҫлакан объектсене тимлӗх уйӑрмалла. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне реконструкцилемелле, ҫавӑн пекех Шуршӑлти космонавтика музейне ҫӗнетмелле. Унта тӑватӑ хутлӑ хушма ҫурт ҫӗклесе лартас тӗллевлӗ. Планпа унти экспозици залӗсем, кафе, конференци залӗ йӗркелемелле. Музей малашне тата та ытларах ҫынна илӗртме тивӗҫ. Республикӑра ҫавӑн пекех ялсенче культура ҫурчӗсем тӑвассипе тата киввисене юсассипе малалла ӗҫлӗҫ. Ҫакӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме, артистсене чӗнме май парӗ. Пире Чӑваш академи драма театр ӗҫченӗсене питӗ савӑнтарать. Эпир тӗрлӗ районсене, тӗрлӗ ялсене ытларах ҫӳреме пултаратпӑр. Артистсем валли те ҫӗнӗ культура ҫурчӗсенче ӗҫлеме условисем те лайӑхран та лайӑхрах пулса пыни питӗ аван тесе шутлатпӑр. Олег Николаев халӑх йӑли-йӗркине, юрри-ташшине упраса хӑварасси, ӑна ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе хӑварасси пирки те каларӗ. Нумай нациллӗ Чӑваш Еншӗн ку ыйту уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑ шухӑшсене республикӑри тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем хавхаланса йышӑннӑ. Культура тени мӗн вӑл? Эпир паянхи кун пурри. Пирӗн культура вӑл эпир камне пӗлтерет. Ман шухӑшпа ҫапла. Вара унтан малалла ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк ӑрӑва, ачасене пӗлӳ парса тӗрӗс вӗрентсе ӳстересси ҫине куҫрӗ. Ку вара вӑл ман шухӑшпа эпир пулатпӑр тенине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен ачасем, ҫамрӑксем вӑл пирӗн пуласлӑх. Тӗрлӗ калӑпӑшлӑ ӗҫсем хатӗрлеме республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсене малашне те грантсем уйӑрса тӗрев парӗҫ. Ҫак майпа пӗлтӗр республикӑра Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалланӑ темӑна анлӑ ҫутатнӑ. Спектакльсем, концерт программисем лартнӑ. Чи пахи кӑҫалтан грантсен калӑпӑшне ӳстернӗ. Малтан 3 грант пулнӑ пулсассӑн халӗ ӳстернӗ, ултӑ гранта таран ҫитернӗ. Кашни грантпа укҫа-тенкӗ енчен те ытларах уйӑрса парасси пирки каланӑ. Ҫавӑнпа та пире ку савӑнтарать. Тӗрлӗ постановкӑсене, спектакльсене илемлӗхӗнчен ҫӳллӗ шайлӑ спектакльсем кӑларма пулӑшать. Ҫак улшӑнусен тӗп тӗллевӗ вара театрсемпе музейсене ытларах ҫамрӑка явӑҫтарасси. Ку енӗпе Чӑваш Енре Пушкин картти программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫак уйӑхран асӑннӑ программӑпа хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ фильмсене те пӑхма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Леонид Петров, Дмитрий Макаров.